Bak aziz dostum, ağzın kuruyorsa, boğazın şişmişse, öksürdüğün zaman horoz gibi ses çıkarıyorsan, konuşurken sesin çatlıyorsa ya da kısılıyorsa, yemek yemeye iştahın yoksa, sana önereceğim bu masajı uygula. Bu masaj nasıl yapılır? Baş parmağını boğazının tam da bu noktasına yerleştir ve buraya bu şekilde masaj yap. Niyetine de boğazımın iyileşmesini, ağzımın sulanmasını seçiyorum. İyileşmeyi seçiyorum. Niyetini yap, günde 5 dakika bu masajı uygula. İyileş, ondan sonra da bana hayır dua oku benim aziz dostum.